varsti on jõulud. Maas pole lumeraasugi, vaevalt seda ka taevas on. Kui nüüd lund maha ei tule, peab päkapikku lastel uued kummikud osta. Mida sa torised? Ei, ma torise midagi. Räägin ainult kõva häälega, siis on ise ka aru. Elu on nii imelikuks läinud iga aastuht, mida kootavatult. Kas on normaalne, et veel lund maha pole tulnud? Ja kummikud on kallid. Mida väiksem, seda kallim. On varemgi seda olnud, et lumi tuleb alles uuel aastal. Ega sellepärast tööd tegemata jätta ei saa. Lapsed ei pea sellepärast kannatama, et lumeveske ei jahvata. Laste kummikud on kallid. Tuleb mõni number suuremad osta ja kub järgmisteks aastateks ka. Lund sajab! Posti ära, muidu oleks leht märjaks saanud. Ma lähen tarvutisse. Memm, kuule Memm, kas sa kujutad seda ette? Nad tahavad vana ja jõulus pidama hakata ja päkapikkudel seal kohta ei ole. Kuidas ei ole? Vana ja jõuludel toodakse tuppa õled. Kingitusi jagab sokk. Kuidas sokk? Mul on just sokk poolele. Vardad huugavad nii kiirelt. Pisi päkapikk on valades sokkidest välja kasvanud. Kas sa üldse milleskist aru saad sokkist välja kasvanud? See ei ole sokk, sokku, sokku, vaid sokk, sokku, sokku, sikno. Saad aru sarvede ja sabadega mökitab ka veel lisaks joolo sokk. Ma ei saa midagi aru. Küsimusi korraga. Rahu, rahu, mu head lapsed! Armsad naabrid, kas te ajaleht olete lugenud? Just jõudsi pilgu peale sata, kuid kõige tähtsam leidsime mülesse. Sa mõtled seda totrust vana ja jõuludest. Totrus on selle kohta väga leebe sõna. See on lausa sigadus. Sel aastal oleme töötud. Kus seda varem nähtud on? Päkapikk ja töötu. Rahune nüüd maha. Igast olukorrast on väljapääs. Tuleb pead kokku panna ja mõtlema hakata. Ajurinnak tuleb teha. Meie majas ei kuule muud kui julgumist. Seal küll peade kokkupanekust ja rünnakust midagi välja ei tule. Eit on puha hulluks minemas ja lapsed uluvad järele. Mina lähen välismaale vahetuspäkapikuks. Olen seda ammu tahtnud. Mitmed programmid organiseerivad seda. See on selline projekt. Aga kuhu sa siis lähed? Ikka Soomemaale, sinna, kus päkapikkude põliskodu. Saan oma juurte juurde, mis on tundra igikilt saal sügaval maa sees. Kas meil siin juuri ei olegi? Siin ei saagi mingit juuri olla, kui kogu aeg aastad vahetuvad ja lund oota kui kuu varjutust. Meie tahame ka Soomemaale juurte juurde. Saate, saate Soomemaale. Taatubas ja kukkuse on Lapima reisi ette võtta. Saame jõuluvanale head tervist soovida ja põhjapõtradega sõita.
Juhu-juhei, juulte juurde põtladega sõita. Ikka juurte juurde, kuidas siis muidu mu pesamunad? Meil on samamoodi. Kõik kuluvad ja ma ei saa aru, mida nad tahab. Meil oligi plaanis väikena sõjaplan maha pidada. Istu meie juurde ja püüame aru saada, mis siin kõik sünnib. Vana aja jõulud. Sussid korjatakse müügilt ära. Kuuske tasemel on vilja vihk. Tuppa tuuakse põhk. Lapsed on kõik head. Lapsed ei pea päkkapikku tägivalda kartma. Ja jõuluvanna asemel jagab kingitusi jõulusa. Mida see meie jaoks tähendab? Seda, et me oleme töötud. Piiluritel tööd teha vaja ei ole. Sussi pole vaja täita, neid lihtsalt akendel ei ole. Ja jõulupakid, mis saab jõulupakidega ja jõuluvanaga? Appi, kuidas me seda jõuluvanal selgitame, et on töötu? Me näeme ja ütleme. Nii küll ei saa vanamest traumeerida. Eelmisel aastal oli jõuluvanal stress ja läbi põlemini. Pidi kolme jõuluvana töö tegema, siia maani magab. Ühes raamatus oli kirjas, et jõuluvana tuleb rohkem uneliivas silma pusteta, siis magab jaanipäevani ja tuleb jaanivana. Ongi parem, pole mingit tormamist. Saab olla lõkke ääres ja saab kinke jagada. Jaani õhtuks kõrges kasvab rohi. Oodake nüüd, nii küll ei saa. Jõuluvana käib jõuludal ja jaanivana pole olemas. Minu proua jahus midagi õppest. Mingist ümberõppest, elukestvast õppest ja täiskasvanu koolitusest, mis pidi tähendama, et kogu elu õpitakse. Kui päkkapikud elavad mitused aastat, see tähendab, et kogu see mitused aastat peab õppida. Mina küll seda ei suuda. Mina ka mitte. Alles said eksamid tehtud vist 23 aastat tagasi. Juba jälle hakka tuupima. Ega meil pääsu ei ole. Siin pakutakse väga head koolitust. Vana ja jõulud, kohe meile loodud, vähemalt ei jää me tööta. Kas see on minu alustele ka? Mulle tundub, et on. Ja memmel on ka ja toitule. Siin on kirjas põlvkondade vaheline side ja täiskasvanu koolitus, mis tähendab, et kõik on ühes koolis. Selge, peske ennast puhtaks, panga kooliasjad ja päkapiku vormid valmis ja homme lähme kõik kooli. Tere! Kõigepealt istume ja saame üksteisega tuttavaks. Me tunneme üksteist! Olge need kullakesed tasa, kuulame, mida õpetaja meile öelda. Tundub, et enne tutvumisringi tuleb selgeks teha reeglid. Reegel number 1. Kui mina räägin, siis teised on vait. Reegel number 2. Kui mina räägin, siis kõik kuulavad. Reegel number 3. Kui mina ei räägi, ei räägi keegi. Reegel number 4. Päkapikul on õigus rääkida eksamil, aga pigem ei räägi, sest kursuse lõpus on test, mille tulemused saate teada stuudiumi kaudu. Reegel number 5. Abiõpetajatele võite esitada küsimusi siis, kui mina ei räägi. Käib ringi päkapik väike. Stay, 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 stay
Esimene teema enne kohvipausi on vana aja kalender. Nüüd võib abiõpetajatele esitada küsimusi. Kuidas saavad jõulud tulla, kui lunki pole maas? Kui lõikuskuu esimene nädal palab, siis saab pikk ja külm talv ja kevadel jääb lumi kauaks maha. Kui Pärtli päeval männjookad pudenevad, siis Mihkli päeval saab lund. Rohke udus sügisel tähendab lumist talve. Kui sügisel on palju hiiri, tuleb pehme talv. Ega lumi taeva jää. Esimese lumehelve nägemist on veel 40 päeva talve tulekuni. Novembri udu kuulutab, detsembriks veel pehmeid ilmu. Mida pehmem detsember, seda soojem juuni. Kui hani jõuluajal pori peal, siis jüripäeval jää peal. Palun oma küsimustega püsida teemaraamides. Teema oli, ma kordan veel kord, vana aja kalender. Tubli, meie ees on 12 kuud, aastas on 12 kuud. Nendel kuudel on väga palju ka teisi nimesed. Jagan kõik kuude nimed. Jaanuar, näärikuu, helmekuu. Veebruar, küünlakuud, tuisukuu, hundikuu, vastlakuu. Vastukuu, näljakuu, hangekuu. Lehekuu, õiekuu, meiukuu. Jaanikuu, piimakuu, pärnakuu, suvekuu. Juuli, heinakuu, jaagupikuu. Lõikuskuu, põimukuu, rukkikuu, leivakuu. September, sügiskuu, mihklikuu. Viinakuu, porikuu, rehekuu. Talvekuu, külmakuu, hingekuu. Detsember, jõulukuu, talviste pühakuu. Aitäh kõikidele mängus osalejatele. Nendel kuudel on väga palju ka teisi nimesed. Vana aja kalendris on palju tähtpäevi. Täna kordame neist tuntumaid, mis eelnevad vahetult jõulupühadele. 2. november, hingedepäev. 10. külmakuu, mardipäev. 25. külmakuu, kadripäev. 21. jõulukuupäev, toompäev. Nüüd te olete juba palju targemad. Kas tänapäeva päkapikk kujutab ette elu, kus ei ole raadiot, televiisorit, rääkimata mobiiltelefonidest, internetist või kohvimasinatest? Siis laulti ja mängiti. Tule, tule, toomake, jõua, jõua, jõuluke. Jõulud aga jooksevad, lauda mööda. Karvasea selga mööda, kirju kitse külge mööda. Toomapäeva kutsuti mustaks. Sel päeval hakati riideid pesema maja sügürma, et must ära minna ühes toomaga rõuge. Toomapäeval peab tüdruk tuhkhaavast tuhka välja viima. See olevat tuhkhaava pea sugemine karule. Vana aja jõuludel pandi kellegi ukse taha kaltsunukk. Leidja pidi selle kohe kellegi teise ukse taha sokutama. Vaadake teie enda ümmustes karmgi, et seal ei oleks tahma toomas. Vana aja jõuludel mängiti jõulumänge. Osa nendest oli mõistatamise, osa jõul ja osavusmängud. Esimene mäng on mustlas maadlus. On aeg päkapikkudele tunnistused anda. Kõik olid tublid ja selle tunnistus omamine teeb teid vanem päkapikuks. Palun! Head koolivaheaega! Selline oligi see lustakas lugu, kus päkapikud ja jõuluvana oleksid jääma tööst ilma. Ja leidsime selleks väljapääsu. Selleks on alati õppimine. Meie päkapiku pere soovime teile palju kingitusi, õnne teie pereve ja head koolivaheaega! Meie sülle me läbi!